Ra hina ra Afrika-Dzonga. Hi ri mfumo hi teke xiboho xa leswaku vurhangeri bya ndhavuko i bya nkoka. Loko hi endla constitution ya hina ya nkarhinyana hi 1994, ya nkarhi wo leha hi 1996, hi vekile aka xiyenge xa vukhumembirhi xa constitution ya hina leswaku vukosi bya ndhavuko byi ta yisiwa emahlweni. Leswi a ku ri xitepe xo sungula xa ku hlula miehleketo leyi nga entangiki leyi vulaka leswaku xidimokirasi na vukosi a byi fambisani. Hi endle tano leswaku swi va tano, swi va ntiyiso. Timhaka ta ku tiko leri ra South Africa ri democratic na timhaka ta ku vukosi byi tekeriwa nhlokweni swi le ka constitution yin'we, swo hambana hi ti-chapter ta kona. Hi tlhele hi ku a swi enelangi leswaku hi endla tano, hi teka xiboho xa leswaku hi ta ta na nawu lowu wu kongomisanaka na ku tiyisisa xiyenge lexi xa ku vukosi byi tekeriwa nhlokweni, nakona byo tekeriwa nhlokweni ntsena ko va mhaka ya ku loko hi hlaya mfumo hi ku se hi helerile, hi loko hi hlaya hi katsa na vukosi bya ndhavuko. Hi humese nawu lowu nge a hi kombiseni kahle, hi define kahle matimba ya vukosi bya ndhavuko. Hi humesa nawu wa tiko hinkwaro, National Framework Act. Hi humesa milawu ya ti-province, hi ku hi leswi hi nga tshamisa swona hi xi-province swi tikuma hi ku ri tiko leri a ri pandzapandziwile hi minkarhi yoleyo, swi tikuma leswaku hi tikuma hi hlengeletanini vo tala hi ku ya hi ku xinto xa hina xi ri yini. Hi endla leswaku hi ta kota ku timhaka ta ndhavuko ti yisiwa mahlweni, ku nga ri mhaka ya ku ti yisa mahlweni hi ndlela ya leyi yi kombisaka leswaku ingaku a hi swi tivi kahle ngopfu, ku ti yisa mahlweni hi ndlela leyi swi tlhaka swi siya na an element of pride aka hina. Munhu loyi a nga tinyungubyiseki hi swa yena, loyi a fanaka na loyi nhlokomhaka ni vulavula hi yona ku ri hi nga va proud ti-presidential addresses ta hina, hi rivala hi ti-home address leri a ku no loko va ku vutisa ku i tshama kwini, hi wena mani, xinto xa ka n'wina xi le kwini, wo twa ku hi hina lava va le kusuhana va mani mani, a wu vuli le ta wena. Pfhumba leri ra ku kondletela timhaka ta Nghunghunyana ri hi nyika matimba ya leswaku hi tirha hi tiyisisekile. Hi ye mahlweni hi ri mfumo lowu hi ku ri eka leswi nga onheka hi nkarhi wo leha wa mafumele lama a ya nga tekeli hina vantima mahlweni, swi tisa ti-distortions na le ka mhaka ya leadership na le ka mhaka ya vurhangeri bya hina bya ndhavuko. Hi teka xiboho xa leswaku hi ta swi hundzula, hi ta swi tlherisela ematshan'wini ya swona, leswaku hi kota ku va na pride liya ya ku nga ri ku hi proud ntsena hi mhaka ya ku hi le kusuhana va mani, hi fuma hi va mani, mara hi proud hi mhaka ya ku va hina xidzi hi ti tiva leswaku hi hina va mani, na ku hi tshama kwini, na ku hi kwihi laha hi ngo tshama, na ku hi kwihi laha hi ngo kaya. I want you to understand ku loko ni vulavula hi kaya, a ni ri define in terms of geographic or political boundaries, ni ri define in terms of your identity. Hi ye mahlweni hi pfhumba rolero leri minkarhi hinkwayo loko hi kuma nkarhi wo vulavula na vaakatiko hi tala ku khumba rona leswaku a hi ri tekeli enhlokweni pfhumba leri, hi ri seketela. A hi seketeleni pfhumba ra ku yisa mahlweni ku tlherisela swilo ematshan'wini ya swona, leswi hi swi vulaka ku na le ka vurhangeri bya vukosi ku na timhaka ta ti-disputes na ti-claims. Ti-claims ti nga ta leswaku lani vukosi bya ka mani mani. Ti-disputes swi nga ka ku ri i kuma ku na loko swi tiveka leswaku vukosi i bya le kwihi kwihi, mara vana va ndyangu walowo va va na ku kokelana kokelana ku i mani a nga yena, i mani a nga yena. Ha swi tiva loko se yi sukile ma rivala na leswaku mi vana va munhu wun'we, mi za mi fika na laha mi tirhiselanaku na tinhlamuselo to hambanahambana. Hi twile kun'wana laha hi fambaka hi lamula ndhawu ezitha ya Nxumalo, ha yi lamula tindhawu ta ku tala. I kuma kun'wana se i fika laha i lamulaka ya ku vana va munhu va ku no, ha swi tiva mpela ku vamakwavo, yes, vana va, mara wena nga ku i tiva ku rhwele mhani, a ni tivi ku ha twana. Those are the things leswi hi hlanganisaka minkarhi hinkwayo, mara na loko swi karhi swi humelela, a hi swi endleni tani hi karhi hi yisa ku rhula emahlweni, hi rhangisa ku rhula mahlweni, ku nga ri timhaka ta ku phijana phijana laha swi fika kun'wana swi endla leswaku swi nga endli ku hi lo rivala home address, kambe swo ve swi yi dlaya home address, swi dlaya na identity ya hina hinkwayo leswaku yi nga ha vi kona. A hi qhuvekeni hi ya mahlweni. I xihungwani lexi na ku mi siyaka na xona leswaku hi endla tani hi qhuveka hi ya mahlweni. Tlhani mi siya na ya xihungwani xa leswaku hi nga vi na vutoya bya ku kanela hi timhaka ta vukosi. Ka nkarhi wa sweswi yi sukile ya marito, ha swi twa ka tirhadiyo, hi swi twa kwihi kwihi ku ka ku kotlembetaniwa hey, ku na xinawanyana lexi va ngo i Traditional Courts Bill, lexi ingaku lexi xi lava ku endla ku va Ndhavezita va va na matimba makulu, va za va va na ti-court. Ku ri hi ku ri vanhu lava va nga va vulavula tani va nga va nga swi tivi. Wa vona loko lo hlaya kunene ku vukosi byi tshame njhani, i hlaya tibuku, ku na kun'wanyani a hi pfa hi ba xijumbana loko hi hlaya buku, i hlaya ti-chapter to karhi, ngopfungopfu loko ku ri ku mutsari wa kona i weak. Loko wo hlaya ti-chapter timbirhi, hi nga vi hlanganisa leswin'wana, hambi hi nga yi hlayanga, wo vi yi tiva buku. Van'wani va swi teka tani, va ku va xi tiva xintu, va swi tiva vukosi bya ndhavuko, hambi wo hlaya chapter yin'we, ya vumbirhi, a hlaya yo hetelela, i ta va swi tiva. Va fika ka point ya ku onge ti xinawani lexi xa Traditional Courts Bill hi xona xi tisaka ti-traditional courts. A hi tsundzuxaneni leswaku tihuvo ta vandhavezitha ta ku tengisa milandzu i ta khale. Loko a ho hlaya hi mutanga, a hi ta ku i ntangha ya vundhavezitha hi byoxe. Se nawumbisi lowu a wo introduce ko va ntsena leswaku hi fanele hi va na maendlelo yo fana, hi endla leswaku swilo swi tshamiseka. Loko nandzu i wu tlurile i ri ka hosi Nxumalo, na loko i wu tlurile i ri ka hosi yin'wani, nandzu walowo swi fanele swi tiveka leswaku i nandzu hi xinto wu tengisisiwa ku yini. Ni vurile mufambisi leswaku a ni nga swi koti ku lehisa, hi ku hi ntolovelo hi tala ku hlaya kwahala loko va ku hi ku nyika nkarhi wo tanihi kwini, mo sungula ka 3 hours. Se hambiswiritano namuntlha hi pfumeleleni hi khensa, hi ku a hi yeni mahlweni hi hlangana hi ndlela leyi, hi tiva leswaku Nghunghunyani i mani, naswona Nghunghunyani swi vula yini ka hina, hi nga endla njhani ku ya mahlweni leswaku hi nga lahlekeriwi hi ti-home addresses ta hina, hi nga lahlekeriwi hi ku tiva ku hi hina vamani, pride ya hina yi le kwini, xinto xa hina xi le kwini, hi kota ku hi hlayiseka, hi va hi basile, hi va rixaka leri ri nga ri hanyaka ntsena hi mhaka ku ri seketela hi vamanimani. Swa antswa hinkwavo va ti seketela hina. Inkomu mufambisi. A hi va chicheni hi mikulungwana liya. Ha khensa, a hi va beleni mavoko ministara. Loko va ha tshama ministara, hi ta kombela tin'anga mi lungheka mi ta kukula, va nge se vulavula hosi Nxumalo. Endzhaku ka swona vuthu ri ta sikima ri ba xiwinisi xin'we, xa vumbirhi se va ta hi address haleni. Kambe tin'anga loko ta ha lungheka, va Mthombeni a vo lava ku xeweta holobye, va xeweteni hi risimu ra n'wina. Tin'anga loko mi heta ti ta nghena ba Mthombeni. Inkomo hawu, mina i tivi ku vanyinga va ni tivi hi mina Samson Mthombeni, qambi ya Xitsonga Machangani. Ni voniwa wezela lava sukaka laha. Ni lava ku yimbelela risimu ra swiponda, hambi a rona kamba a rona, mara mini nqambi. Mina hoyozela, mina nqambi ya Xitsonga, hoyozela nina hi va nqambi ya Xitsonga. Leswi mi nga hi voto, hi vhotela mani xana na? Hina hi vhotile, hi vhotela mani xana na? Mandelo xona Xikwembu xa misavo, Mandelo yena nga yi susa evuswetini. Mandelo xona Xikwembu xa misava leyi, Mandelo yena nga yi susa evuswetini. Jacopo Zuma politiki mpela wa yi tiva, Joe Maswanganyi politiki wa yi tiva. Jacopo Zuma politiki mpela i dyondzerile, Joe Maswanganyi politiki mpela wa yi tiva. He tada. Tin'anga nghenani, tin'anga nghenani hi risimu.